Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Mabruro dengan NIM 202303101053. Saya dari kelas 1C. Di sini saya akan menampilkan video animasi etika batuk dan bersin di masa pandemi COVID-19. Happy watching. Etika batuk dan bersin di masa pandemi COVID-19. Etika batuk dan bersin yang salah. Batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. Kedua, batuk atau bersin yang ditutup dengan tangan. Ketiga, batuk atau bersin tidak ditutup apapun. Etika batuk dan bersin yang benar. Tutup hidung dan mulut dengan lengan dalam baju. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Segera buang tisu ke tempat sampah. Lakukan cuci tangan sesuai 6 prosedur. Contoh video cuci tangan dengan 6 langkah. Contoh video praktik cuci tangan dengan 6 langkah. Sebelum kita cuci tangan, naikkan dulu lengan kita. Nah, kan, udah. Tangan dulu.